Do saluton al ĉiuj, jen Ivo Dia kaj Dima kaj kompreneble lian belan ĉemizon. Ni simple volas diskuti ion kun vi, ĉar ĉi tio estas tre interesa temo. Do mi kaj Dima ni interparolis kaj hazarde ni diris ion pri la nokto kaj la vespero, kaj mi diris ne nokte, ne vespere, kaj li diris nun estas vespere, kaj mi diris ne. Do mi volas paroli iomete pri la diferencoj inter niaj pensmanieroj kaj vidi ĉu estas ĝenerala apero pri la mondo aŭ ĉu estas kultura apero. Do jen la apero. Do Dima, ĉu vi povas klarigi la diferencon inter mateno, nokto, vespero por vi? Yes. Do laŭ mi tio estas la tute persona afero. Mi ne scias ĉu rusaj pensas same kiel mi. Tamen laŭ mi la mateno komencas meznokto kaj daŭrigas ĝis la sesa mateno. Do tio estas la nokto. Tio estas la nokto. Kaj matena komencas je la sesa kaj daŭrigas ĝis la tagmezo, ĝis la dekdua. Poste komencas tago kaj tago daŭrigas ĝis la sesa vespero. Poste komencas vespero kaj daŭrigas ĝis la meznokto. Tio estas mia pensmaniero pri la diferenco. Jes, tamen mi tre surpriziĝis, ke fakte Richardo pensis alie maniere pri tio. Do ne estas nur mi, kaj ankaŭ Kaja pensas tio. Do por ni, mi kredas estas eble aŭstraliana afero, se mi ne certas. Mi ne certas, eble ne. Por ni, la mateno komenciĝas ĉirkaŭ la sesa matene. Do antaŭ tiam ankoraŭ estas nokto, ĉar estas malhela ekstere. Sed tiam la mateno daŭras ĝis ĉirkaŭ la dekunua, eble dekdua, kaj tiam estas tagmeze, kaj post tio estas la tago ĝis ĉirkaŭ la kvina, kiam estos vespere, kaj tiam tio daŭros ĝis ĉirkaŭ la oka, kaj tiam fariĝos nokto. Do por ni la diferencoj inter vespero, nokto, mateno kaj tio plu ŝanĝiĝas depende de la sezono kaj kiom da lumo estas ekstere. Se laŭ Dima ĝi estas perfekta ritma afero, ĝi ĉiam sekvas la saman ritmon. Do la demando esence nun estas por vi: kiam estas mateno, vespero, tagmezo, ne tagmezo, sed tago kaj tio plu. Mi volas vidi ĉu estas ĝenerala diferenco pri la pensmaniero ĉirkaŭ la mondo aŭ Ecco, bene. Doni parolos pri novai fivortoi. Ču vi havas novan fivorton? Ne. Dio mio, ču mi devas crei ciuin acain fivortoin? Kion pri vi? Ču vi havas novan fivorton? Novan fivorton? Ja. Shaine ne. Mi havis, kai mi estis tre excita. Ja. Sed nun mi Do post iom da drinkado vi rememoros, ĉu ne? Mi ne ŝatas la filmon. Saluton. Mi ne filmas nun, ne timo, mi ne filmas. Jes, vi filmas. Esti. Jen la demando. Ja, tre inteligenta. Kaj Kaja, nun diru ion kio estas pli profunda. Tui angler fishoi. Do, laste tempe mi legis tre interesan artikolon. Ĝi temas pri fiŝo kiu loĝas en la profundeco de la maro. La angla nomo estas anglefish, aŭ io tiam mi forgesas la nomon. Sed ĉi tiu fiŝo ĝi loĝas tiom profunde. Ĉu vi scias, ke mi filmas nun? Oni povas aŭdi tion. Do ĉi tiu fiŝaĉo ĝi loĝas en la profundeco de la maro kaj ĝi estas tiom malofta fiŝo. Do kiam la specoj, ekzemple la virino kaj la viro de la sama speco vidas unu la alian, la vira fiŝo li alnaĝas rekte al la virino kaj tiam mordas ŝin kaj tenas ŝin tiom forte ke iom post iom liaj lipoj komencas defali, lia vizaĝo fakte komencas defali kaj la vejnoj en lia vizaĝo konektiĝas al la vejnoj en la korpo de la virino kaj li faras ĉion kaj li fakte integriĝis kun ŝi tiom multe ke
nur restas lia dorso. Kaj li faras tion, porque kiam ŝi estas preta por bredi, li estas tie kun la kaco, tute preta. Kaj nun Kaja montras al vi kiel ĝi okazas. Do li estas la fiŝo, kaj vi estas la vira fiŝo. Montru tion, kio okazas. Mi simple volis diri, ke tio vere estas mia seksa fantazio. Ai, ke bone, do... Nun, montru kun la manekeno. Oh, ne. Do vi ne volas bredi kun li? Ne. Li estas bona... Ĉu vi ne volas integriĝi kun li? Iomete. Provu unufoje. Kio plej malbonas povas okazi? Nu, fakte, vi ne povas malintegriĝi. Kion pri vi? Ne. Kaj vi? Yes! Kio ne?